Corona virus day uknyang masyur kay tam bun briu ulapan los lapalat yulum jerong tam usdang na po China usap yang keleng saudong utray kencing salia ya udo line do yong day uknyang bayabit hey kolok to da husyar une uknyang covid tang syudai pila jenjar lama ban yo kawe wat tam yu thnya yu pin teng e tongin ya le ya katma covid 19 haman lagi kentai ya kikti jeng pi to saj katma u corona shi sin kas ngin yo laj ta bersyang sipor ngau bahaya jeng bat kilak la kendang ne hasor shu ya te kyam pun tak tak yai sha was ngau ai udu ma secret tokyar jaga baik ba lei ken mawat jubya pathar bersyang man la kasngi ya jing ka khya ka shon da sa kikti jong phi da ka bat ka sabon ngau ha pun sya skor lem ya ki jing ta jing batai habang na ATM to persyang ban ya yang jengai ki jing ta ba kong san da kum no ba pin husyar kan mawat ju yang jan ka jing jengai lang shi metar haman laki kentai ya ki ti jeng pi to sai kat ma u corona shi sin ka singin yo like ta bersyang sipor ngau bahaya jeng bat kilak la kendang nei hasor shu ya te kyo pun tak tak lada si tengah arnut iwai dan corona sipor kelaba mut ai no ka wai ka kamera hadu ba indak ya anak kajing pang corona kam kor kalut sip ya amban ya ar hajar tengkar kumju arshi samla ya menta waju khiwin watla ya ik makna to ting yu covid 19 om dai banda turya pio jing im jong pi kan slor menta ka juk whatsapp la ne shu pun video call haman lagi kentai ya kikti jong pi to sai katma u corona shi sin kas ngin yo like ta bersyang sipor ngau bahaya jeng bat kilak la kendang ne hasor shu ya te kyo pun tak tak kali emergency dai bandon lagi karpas kibriu man la kasngi kin haban dang laki mas biang ki dawai dashin ya bun kam ya ki marbam latrai covid 19 upai pa ya syong saham sange no shwa sipor ya kijing ya lang pai pa hey to da pun sya skor bor bahalor balap tha naman ngintip uno badan corona virus to jit ps or non da perkhat yo sya minus haman laki kentai ya kikti jung pi to sai katma u corona shi sin kas ngin yo like ta bersyang sipor ngau bahaya jeng bat kilak la kendang nei hasor shu ya te ki pun tak tak